Keberagaman khusus kaangghuy aghâma neng Pamekasan ka'dinto bâdâ tello' macem aghâma sè berkembang neng Mekasan. Sè pertama ka'dinto aghâma Islam, sè nomer dua ka'dinto aghâma Kristen, tamaso' è dâlemma Katolik sareng Protestan, bân aghâma Buddha. Aghâma Buddha manabi kadhiyâ Konghucu sareng Taoisme ka'dinto tamaso' è dâlemma, karna manabi neng Pamekasan ka'dinto penganut Tridharma. Tridharma ka'dinto sè è dâlemma ka'dinto bâdâ Buddhisme, Taoisme, sareng Konfusianisme sè tempattèpon bâdâ neng Wihara Avalokitesvara sè bâdâ neng Kampong Candi, Dhisa Polagan ka'dissa'. Nah, khusus kaangghuy aghâma pribumi neng Pamekasan ka'dinto sobung catatan sejarah sè pastè. Ponapa aghâma asli penduduk Madhurâ ka'dinto sobung catatan sè pastè. Manabi èkoca' Buddha ka'dinto sobung bukti-bukti sejarah sè anyata'aghi jhâ' aghâma asal masyarakat Pamekasan, tamaso' masyarakat Madhurâ ka'dinto Buddha. Karna ponapa? Buddha sè beredar neng Nusantara, neng masa-masa awal, ka'dinto aliran Theravada. Aliran Theravada ka'dinto lebbi èanut sareng pihak kerajaan. Dhâddhi, penguasa-penguasa kerajaan bân ka'dinto ta' mengakar neng masyarakat manabi aghâma Buddha Theravada. Karna ponapa? Karna Buddha Theravada ka'dinto Buddha sè lakar la ajaranna ka'dinto ajaran sesepuh, ajaran kona. Sementara sè bâdâ mangkèn neng Mekasan ka'dinto aliran Mahayana. Aliran Mahayana ka'dinto sèttong aliran Buddha sè berkembang dari India, maso' ka Cina, terros berkembang jhughân ka daerah-daerah laèn, tamaso' ka Nusantara, khusus ka Mekasan. Nah, sehingga aliran Mahayana ka'dinto manabi Buddha neng Madhurâ, neng Mekasan, ka'dinto lebih banyak dianut orèng-orèng Tionghoa. Nah, manabi èkoca'aghi dhimèn masa lakar Madhurâ ka'dinto pernah bâdâ di bawah Kerajaan Kediri, marè Kerajaan Kediri, Kerajaan Singosari, pas Kerajaan Majapahit. Tapè sanajjân ka'dinto bâdâ pengaruh, bâdâ ponapa nyamana Madhurâ ka'dinto tamaso' è dâlem wilayah kekuasaan kerajaan-kerajaan sè ghi' bhuru ka'dinto. Kerajaan, mulai dari Kerajaan Kediri, Singosari, sampè' Majapahit ka'dinto ta' nyebarraghi aghâma. Mereka hanya membangun pusat-pusat, ponapa nyamana ghi, cabang-cabang dari kekuasaan mereka. Ta' sampè' nyebarraghi aghâma. Sehingga manabi èkoca'aghi masyarakat Madhurâ sebelum Islam ka'dinto beragama Buddha, ka'dinto sobung bukti sejarah. Bahkan aghâma asli masyarakat Jawa, dan kaulâ ta' ngoca' Madhurâ, ka'dinto masyarakat Jawa sebelum bâdâna kerajaan-kerajaan ka'dinto, è Jhâbâ ka'dinto ampon bâdâ sèttong aghâmana masyarakat sè asli ka'dinto sè anyama Kapitayan. Kapitayan ka'dinto dianut masyarakat Jawa di luar Sunda, karena manabi Sunda ka'dinto jhughân andi' aghâma dhibi' sè anyama Sunda Wiwitan, sè berkembang sampè' mangkèn. Nah, dhâddhi, aghâma Buddha sè maso' dâ' ka Madhurâ ka'dinto maso' sekitar taon 1700-an. Dhâddhi abâk ngudi. Aghâma Buddha, karena Buddhana ka'dinto Buddha Mahayana, èkèbâ orèng-orèng Tionghoa. Dhâggi' sejarah maso'na masyarakat Tionghoa bhâkal èsinggung è budi nalèkana kita berbicara masalah keberagaman etnis. Dhâddhi aghâma Buddha sè maso' dâ' ka Madhurâ ka'dinto Buddha Mahayana. Buddha Mahayana ka'dinto tamaso' è dâlem Buddha pembaharuan. Dhâddhi, ponapa nyamana, simbolla ka'dinto Dewi Kwan Im. Dewi Kwan Im, otabâ Avalokitesvara. Nah, ka'dinto masalah aghâma Buddha. Dhâddhi, maso'na ka'dinto sekitar taon 1700-an otabâ abad ke-18 Masehi. Nah, bâdâ aghâma sè nomer dua, ka'dinto aghâma Kristen. Kristen ka'dinto maso' bersamaan kalabân maso'na penjajah Belanda ka Madhurâ. Dhâddhi sekitar taon 1800-an ka'dinto buru maso' samarèna aghâma Buddha. Dhâddhi aghâma Kristen ka'dinto abâk akhèr maso'na sekitar taon 1800-an sampè' taon 1900-an. Dhâddhi abad ke-19 Masehi. Nah, maso'na aghâma Kristen ka'dinto penuh kalabân drama-drama, kalabân peristiwa-peristiwa dramatis. Sè pertama, dibawa sareng pendeta dari Belanda nyamana Escher. Escher ka'dinto mencoba kaangghuy menyebarkan aghâma Kristen neng Mekkasân terutama, karena dhimèn ka'dinto posadhâ lakar la neng Mekkasân, tapè gagal. Gagal èterrossaghi sareng sèttong pendeta penerus sè nyamana Spiegel, jhughân dhâri pendeta Belanda. Ka'dinto meneruskan upaya-upaya Escher kaangghuy menyebarkan agama Kristen neng Mekkasân. Ka'dinto jhughân gagal. Sampè' bâdâ sèttong proyek penerjemahan kitab Injil Perjanjian Lama sareng Perjanjian Baru ka bahasa Madhurâ. Bâdâ sèttong tokoh Madhurâ sè ka'dinto nyama aslina ta' èpangghi sampè' mangkèn, ghun coma jhulukna ka'dinto Bing. Bing. Dhâddhi, Bing ka'dinto orèng Madhurâ sè bâdâ neng Bondowoso, diperkirakan Bing ka'dinto dhimèn pembantu dari pendeta, salah sèttong pendeta, imma Pendeta Spiegel otabâ Escher. Ka'dinto teman dari Spiegel kaangghuy proyek penerjemahan kitab Injil dâ' ka bahasa Madhurâ. Sampè' akhèrra, ponapa nyamana, berhasil menerjemah kitab Perjanjian Lama sè ètolès kalabân bahasa Madhurâ bân ètolès kalabân aksara Madhurâ jhughân. Ka'dinto judulla Kètab Soccè sè ètolès Yohanes. Nyamana kètabbhâ Kètab Soccè sè ètolès Yohanes. Tapè ka'dinto ta' sampè' berhasil, ta' sampè' diterbitkan. Coma dokumen masalah kètab ka'dinto bâdâ sampè' mangkèn. Nah, upaya-upaya kaangghuy menerjemah kitab Injil ka'dinto èterrossaghi sampè' di-budina bâdâ sèttong ghuru asal Madhurâ. Ka'dinto sè lakar la ahli è dâlem bahasa Madhurâ alos, nyamana Hasaniyah Waluyo. Hasaniyah Waluyo ka'dinto pottrana tokoh seniman Madhurâ Abdurrahman. Dhâddhi, orèng seppona ka'dinto Muslim, tapè pottrana ka'dinto maso' golongan, maso' ka Nasrani, maso' Kristen. Bân beliau ka'dinto sè berhasil menerjemah kitab Injil neng sekitar taon 1880-an. Nah, dhâddhi kitab Perjanjian Lama sè ètolès kalabân Kètab Soccè Parjhânjhiyân Kona sareng Kètab Soccè Parjhânjhiyân Anyar ka'dinto sampè' mangkèn bâdâ dokumenna, bâdâ neng sekolahan Katolik sè è dâjâna Terminal Laju. È dâjâna Terminal Laju bârâ' jhâlân ka'dinto bâdâ sekolahan Kristen è ka'dissa'. Manabi ta' kalèro SMP sareng SMA-na. Nah, dokumen-dokumen tolèsna Hasaniyah Waluyo ka'dinto ampon èterbitaghi neng taon 1900-an sareng Lembaga Alkitab Indonesia. Dhâddhi ampon diterbitkan, bân ka'dinto ampon èghuna'aghi sareng Gereja Kristen Jawi Wétan. Gereja Kristen Jawi Wétan ka'dinto aghuna'aghi kètab Injil bahasa Madhurâ sè dhimèn èsoson sareng Hasaniyah Waluyo neng taon 1880-an bân èterbitaghi sareng Lembaga Alkitab Indonesia neng taon 1900-an awal. Nah, dhâddhi maso'en aghâma Kristen ka'dinto bersamaan kalabân maso'en penjajah dâ' ka Pamekasan, dhâddhi sekitar taon 1880-an bân berkembang neng taon 1900-an. Rata-rata penganut aghâma Kristen ka'dinto dâri pendatang. Sakonè' sè dâri kalangan pribumi. Data neng taon 2017 manabi ta' sala, ka'dinto dâri 1.100 penganut agama Kristen, saè Protestan otabâ Katolik neng Mekkasân ka'dinto, sekitar 950-an ka'dinto dâri penduduk bânnè, non pribumi, rata-rata dâri Tionghoa. Nah, ka'dinto sè berkaitan kalabân maso'na aghâma Kristen. Terros sè kona neng Madhurâ ka'dinto aghâma Islam. Salaèn dâri aghâma asli penduduk Madhurâ sè sampè' mangkèn ta' èpangghi aghâmana. Sè jelas manabi èkoca'aghi aghâma Buddha ka'dinto sobung bukti-bukti sejarahna. Karna sanaossa bâdâ peninggalan kerajaan Singosari sareng Majapahit neng Madhurâ, ka'dinto ta' menjadi bukti aghâmana masyarakat pribumi. Ta' bisa dijadikan dasar kaangghuy ngoca'aghi masyarakat pribumi, penduduk asli Madhurâ beragama sama seperti agama yang dianut oleh kerajaan. Ponapa polè, kerajaan ka'dinto menganut aghâma Buddha Theravada, bânnè aghâma Buddha Mahayana sè berkembang neng saat mangkèn. Nah, khusus kaangghuy agama Islam, bhâdhân kaulâ membagi dua tahap maso'na agama Islam dâ' ka Madhurâ. Sè pertama, maso'na agama Islam, sè kedua ka'dinto proses islamisasi. Karena mana bhidhâ antarana maso'na Islam sareng proses islamisasi. Manabi islamisasi ka'dinto ampon melalui kekuasaan. Tapè manabi sakadhâr maso'na agama Islam dâ' ka Madhurâ ka'dinto melalui hubungan-hubungan interaksi antar masyarakat Muslim sareng masyarakat penduduk asli Madhurâ. Ka'dinto diperkirakan Islam maso' ka Madhurâ ka'dinto taon 1100. Taon 1100 ka'dinto sekitar 400 taon sebelum Wali Songo. Bukti-bukti sejarahna ka'dinto bânnya'. Nomer sèttong, nyama Pasèyan. Kecamatan Pasèyan ka'dinto èkala' dâri nyama Samudra Pase. Samudra Pase istilahna, Samudra Pase. Nah, Pasèyan ka'dinto aropa'aghi tempat singgana orèng-orèng dâri Samudra Pasai. Samudra Pasai akadhi sè ampon kita kenal bersama, aropa'aghi kerajaan Islam pertama neng Nusantara. Dhâddhi, Samudra Pasai, tamaso' Kerajaan Peureulak Aceh ka'dinto, maso' Islam ka'dinto sekitar taon 1800 Masehi sampè' 1900 Masehi. Karena è dâlem catatan-catatan sejarah ka'dinto bânnya' sè anyata'aghi jhâ' ghi' masana sahabat ka'dinto ampon Islam ampon maso' ka daerah Pasai bân ka daerah Peureulak neng Aceh. Tamaso' jhughân bâdâ jejak Sa'ad bin Abi Waqqas neng ka'dissa', nalèkana beliau ka'dinto neng taon 625 mampir ka Nusantara sebelum taon 626 abâli polè dâ' ka Madinah kaangghuy ngèrèng haji wada'na Kanjeng Nabi neng taon 627. Kanjeng Nabi ka'dinto haji wada' neng taon 627 bân sèdhâ neng taon 632 Masehi. Nah, para sahabat sè maso' dâ' ka Nusantara ka'dinto, sanajjân para beliau ka'dinto maso' ka Nusantara tidak diketahui napa kedatangan beliau kaangghuy menjalin kerjasama kekhalifahan dengan kerajaan-kerajaan sè bâdâ neng Nusantara otabâ lakar la kaangghuy nyebbhârraghi agama Islam, tapè jejak-jejak beliau, jejak-jejak para sahabat rabu dâ' ka Nusantara ka'dinto bâdâ. Akadhi Sayyidina Akasah dâ' ka daerah Palembang, pas jhughân Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib dâ' ka Kalingga neng Jhâbâ Tengnga. Ka'dinto semacam buku tamu neng kerajaan. Bâdâ buku tamu neng kerajaan, manabi mangkèn istilahna buku tamu. Dhâddhi, dhimèn ka'dinto ampon bâdâ catatan-catatan kedatangan para sahabat ka'dinto dâ' ka kerajaan Kalingga, è antarana ka'dinto Ja'far bin Abi Thalib. Nah, kita tak bisa menyatakan bahwa kedatangan beliau kaangghuy nyebbhârraghi agama Islam otabâ kaangghuy menjalin kerjasama antara kekhalifahan Islam sareng kerajaan Kalingga. Cuma, kedatangan beliau ka'dinto, sanaossa ka'dinto kerjasama antar kerajaan, bisa dhâddhi è bâkto ka'dinto ampon Islam ka'dinto ampon mulai dikenal neng masyarakat Jhâbâ. Ponapa polè kita ampon andi' sèttong buktè bâdâna makam sè diperkirakan abad ke-9 otabâ taon 800 Masehi, Fatimah binti Maimun sè bâdâ neng Gresik. Perbatasan Gresik Lamongan ka'dinto, manabi kita ka Sunan Derajat otabâ ziarah dâ' ka Sunan Giri, neng perbatasan Gresik Lamongan ka'dinto bâdâ makam kona Fatimah binti Maimun. Ka'dinto, usia makam ka'dinto ampon aèbuwân taon dâri mangkèn. Ya, ratusan taon lah, sanajjân bânnè aèbuwân taon. Sekitar 1000 tahun yang lalu. Karena tahun abad ke-9, sekitar tahun 800-an Masehi, jauh sebelum Kerajaan Majapahit, bahkan sebelum Kerajaan Kediri berdiri. Karena Kerajaan Kediri berdiri ka'dinto tahun 1000, sekitar tahun 1000 sekian. Manabi Kerajaan Singosari kan sekitar 1100 sekian, Kerajaan Majapahit ka'dinto 1223. Nah, dhâddhi sebelum Kerajaan Majapahit, bahkan jauh sebelum Wali Songo, ka'dinto ampon bâdâ makam Fatimah binti Maimun. Fatimah binti Maimun ka'dinto taon 900, berarti manabi ampon bâdâ makam neng ka'dinto pernah terbentuk, paling tidak beliau ka'dinto pernah tinggal lama neng daerah Gresik. Nah, abâli polè ka Madhurâ. Madhurâ ka'dinto taon 1100 ampon bâdâ sèttong kawasan sè menjadi tempat persinggahan orang-orang Samudra Pasai. Mangkana daerah ka'dinto èsebbhut kalabân Pasèyan. Pasèyan. Bân bukti sejarah sè laèn ka'dinto bâdâna asta Penaungan sè usianya ka'dinto jhughân kona, bahkan è antarana ka'dinto bâdâ sè taon 1200, 1200 Masehi. Ka'dinto asta Panaungan sè bâdâ neng tèmor daerah Pasongsongan. Terros, catatan sejarah jhughân anyata'aghi nalèkana proses pembentukan sebelum pembangunan Majapahit, bâdâ perjanjian antarana Arya Wiraraja sareng Raden Wijaya. Arya Wiraraja ka'dinto aropa'aghi rato kedua neng Sumenep samarèna Nararya Cakrawardhana. Dhâddhi, sabellunna Arya Wiraraja è Sumenep ka'dinto ampon bâdâ rato, bâdâ adipati, Nararya Cakrawardhana sè aropa'aghi utusan dâri Singosari. Nah, salastarèna ka'dinto èghântè sareng Arya Wiraraja. Nalèkana abângona Kerajaan Majapahit, ka'dinto bâdâ perjanjian antarana Arya Wiraraja sareng Raden Wijaya. Raden Wijaya bâkto ka'dinto ghi' ta' dhâddhi raja karena negara Majapahit ghi' ta' terbangun. Saksè perjanjian ka'dinto Empo Kelleng. Empo Kelleng ka'dinto makamma bâdâ è Dhemma, Bu. Dhâddhi, manabi panjhennengngan dâri Masjid Sothok ka lao' bâdâ lampu mèra, ka lao' sakonè' pas bâdâ jhâlân ka tèmor, ka'dinto bâdâ makam Empo Kelleng. Makamma makam Islam. Dhâddhi, ka'dinto aropa'aghi saksi perjanjian antarana Arya Wiraraja sareng Raden Wijaya. Manabi Empo Kelleng ka'dinto Buddha, tantona tadâ' makamma. Dan ghulâ ghi' kajâpo' dhimèn, makamma Empo Kelleng ka'dinto ghi' ta' èbângon akadhi mangkèn. Manabi mangkèn ka'dinto jhâreng orèng-orèng kan kadhâng-kadhâng abângon makam seppo sè èkramataghi, kadhâng ta' memperhatikan nilai sejarah. Bâto sè kona ka'dinto èobâ dhâddhi keramik. Dhâddhi nilai angkerra, nilai dherrina ka'dinto sobung. Èghântè keramik. Dhâddhi mangkèn pas padâ bân makam-makam sè laèn akhèrra. Padahal ka'dinto makam kona. Dhimèn dan ghulâ ghi' kajâpo' bâdâ bhungkana nangghâr, yâ, nèka. Ju' elleng, manabi rèng Dhemma, Bu, ngoca'aghi ju' elleng. Ka'dinto aropa'aghi saksè perjanjian Arya Wiraraja sareng Raden Wijaya. Nah, Empo Kelleng ka'dinto dan ghulâ ayakini jhâ' ka'dinto Muslim. Apa napa sebab? Karena makamma makam Islam, olo dâjâ. Manabi ka'dinto lakar la masyarakat, orèng Buddha otabâ orèng Hindu, tantona tadâ' makamma, karena manabi orèng Buddha otabâ orèng Hindu ka'dinto kan jasadda èobbhâr. Sobung makamma. Palèng bâdâ petilasan, manabi ka'dinto jelas makam. Dhâddhi, nalèkana bâdâ Arya Wiraraja neng Sumenep, Islam ampon bâdâ orèng sè lakar la ampon beragama Islam. Nah, ahli sejarah neng Mekkasân ka'dinto, anu, khilaf, ikhtilaf, bâdâ ikhtilaf di antara ahli sejarah, ponapa Empo Kelleng ka'dinto yang berjuluk Kiai Pademawu, ponapa bhunten. Karena dhimèn Jokotole ka'dinto kabhârrâ èrabât Kiai Pademawu. Sè bâdâ neng Kecamatan Pademawu, tarètanna, ghi' ngaghungè hubungan keluarga sareng Adirasa. Makamma Adirasa ka'dinto bâdâ neng Jumiang. Jumiang manabi ka attas ka'dissa', pas bâdâ makam, makam neng ka'dissa', èkorong, ka'dissa' makamma Adirasa. Makamma jhughân makam Islam. Artèna ponapa? Adirasa manabi ngoladhin dâri makam ka'dinto jelas Muslim. Empo Kelleng manabi ngoladhin dâri makamma jelas Muslim. Sementara Empo Kelleng ka'dinto maso' dâ' ka Madhurâ sekitar taon 1200-an, 300 taon sabellunna Wali Songo. Nah, ka'dinto maso'en Islam. Ètambâi polè jhughân neng daerah Jambringin ka'dinto bâdâ pemakaman, areal pemakaman kona sè ta' temmo taonna. Bân bentuk makam sè neng daerah Jambringin ka'dinto sobung bentu'en sè padâ neng wilayah Madhurâ sobung. Dhâddhi bâdâ makam kona sè bentu'en tadâ' neng Madhurâ. Ka'dinto aratosan makamma. Artèna ponapa? Ka'dinto diperkirakan 1400 ke atas, antarana 1300 ka 1400. È ka'dinto makamma ampon aratosan, artèna ampon terbentuk sèttong masyarakat neng daerah sekitar makam ka'dinto. Ampon terbentuk masyarakat Muslim. Karena ponapa? Karena makamma makam Islam. Mè' temmo jhâ' makam Islam, makamma olo dâjâ. Padâ bân makam-makam sè laèn, ghun coma bentu'en ka'dinto tadâ' sè padâ sa-Madhurâ. Ghun coma sareng masyarakat ka'dissa', karena èngghi abâli polè ka ghellâ' kesadaran kaangghuy merawat ponapa, benda-benda bersejarah ka'dinto ghi' korang, ècèt, ècèt èpaana-bârna, bâdâ sè abârna bungo, bâdâ sè abârna konèng, laèn ka'dissa' cem-macem, sehingga kesan jhâ' ka'dinto aropa'aghi benda purbakala ka'dinto sobung, karena sareng masyarakat ampon èobâ, ècèt pas pajâgâ kafe bân laèn-laènna è sekitar ka'dinto. Dhâddhi pas dhâddhi kennengnga orèng pi-kopiyan neng ka'dissa'. Padahal ka'dinto kawasan sè kodhuna dilindungi kalabân undang-undang Kapurbakalaan. Ka'dinto sè masalah maso' Islam. Terros è dâlem proses islamisasi, proses islamisasi ka'dinto berkaitan kalabân kebijakan kekhalifahan Turki Utsmani kaangghuy nyebbhârraghi aghâma Islam neng wilayah kakowasaanna, tamaso' wilayah Nusantara. Turki Utsmani ka'dinto kaangghuy proses islamisasi ka'dinto ngèrèm da'i-da'i. Ngèrèm da'i tamaso' para wali. Para wali yang kita kenal dengan Wali Sembilan bân èn-laènna ka'dissa'. Èawalin kalabân bâdâna manabi neng sejarah bân neng legenda-legenda sè beredar ka'dinto, èawalin kalabân perrangnga antara, apa sè rasa, Syekh Subakir kalabân Sabdo Palon neng daerah Gunung Tidar. Nah, terlepas ponapa ka'dinto aropa'aghi sèttong peristiwa ongghuwân, ponapa ka'dinto legenda, wallahu a'lam. Tapè sè jelas ka'dinto aropa'aghi awal proses islamisasi neng wilayah Nusantara. Nah, è dâlem proses islamisasi ka'dinto bânnya' jalur. Sèttong ka'dinto melalui kekuasaan, perkawinan antara raja-raja penguasa neng wilayah Nusantara sareng keluarga dari rèng-orèng sè dhâddhi utusan kekhalifahan Turki Utsmani, tamaso' Dewi Anarawati. Dewi Anarawati ka'dinto sapopona Sunan Ampel. Dewi Anarawati ka'dinto sè èkabin sareng Rato Majapahit sè terakhir, ka'dinto aropa'aghi ghi' keluarga dari Sunan Ampel. Nah, ka'dinto aropa'aghi sè melalui jalur kekuasaan. Jhughân bâdâ lèbât jalur-jalur da'i, pengiriman da'i. Pengiriman da'i ka'dinto ngèrèm ulama-ulama dâ' ka wilayah-wilayah Nusantara. Tamaso' sè khusus sè kaangghuy Madhurâ, ka'dinto bânnya' da'i-da'i makam-makam kuno sè ka'dinto aropa'aghi da'i utusan dari kekhalifahan Turki Utsmani. Misalla bâdâ Bhuju' Syekh neng daerah Jhârângowan. Bhuju' Syekh neng daerah Jhârângowan ka'dinto, masyarakat Jhârângowan ka'dinto ta' onèng jhâ' ka'dinto makam apa sèra, ghun karo kennal nyamana Bhuju' Syekh. Nah, diperkirakan orèng Jhârângowan nyebbhut Syekh ka'dinto karena orèngnga mungkin dari orèng Arab. Sampè' bi' orèng masyarakat setempat ka'dinto èjulukin Bhuju' Syekh. Nah, jhughân salaèn dari Bhuju' Syekh sè bâdâ neng Jhârângowan ka'dinto, jhughân bâdâ pengiriman da'i-da'i sè laèn. Da'i-da'i sè laèn akadhi sè maso' melalui jalur Sumenep bâdâ, pasèra ka'dissa' sè pas Sunan Ali Murtadha bân èn-laèn sè neng daerah Sepudi bân èn-laèn ka'dissa'. Ka'dinto aropa'aghi sè dari jalur da'i. Dhâddhi, proses islamisasi neng Madhurâ ka'dinto sami sareng proses islamisasi sè bâdâ neng Nusantara sè laèn sekitar 1500-an. Sunan Ampel ka'dinto sèdhâ taon 1478. Sèdhâ Sunan Ampel bân salastarèna ka'dinto, Sunan Ampel ka'dinto jhughân ngèrèm da'i dâ' ka wilayah Madhurâ. È Mekkasân ka'dinto bâdâ pèyo' dari Syekh Abdullah Al-Haddad, sè andi' Ratibul Haddad. Makamma ka'dinto bâdâ è bârâ'ân BRI, BRI kota, BRI pusat ka'dissa', è bârâ'ân ka'dinto bâdâ gang ka lao', maso' neng ka'dinto. Dhâggi' bâdâ neng longlongnga orèng ka'dinto nyamana Habib Husin bin Abdullah bin Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Makamma kadhibi'ân ka'dinto. Nah, ka'dinto aropa'aghi sala sèttong dâri da'i sè èkèrèm, sè maso' dâ' ka Pamekasan, bân dhâddhi penyebar agama Islam neng daerah Pamekasan. Dhâddhi, bân pengiriman da'i ka'dinto sala sèttong cikal bakal bâdâna etnis Arab neng daerah Madhurâ. Etnis Arab ka'dinto jhughân bersamaan kalabân maso'na da'i-da'i.